guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back Nizar Motovlog. Malam ini kita naik kereta dan bareng Ojan. Itu Ojan di depan. Tapi dia nggak pakai intercom karena intercom gua ada yang putus kabelnya. Jadi mau nggak mau, Ojan nggak bisa pakai karena knalpot gua kenceng banget. Jadi gua dorong dulu. Maksud gue Ojan suruh nyetep, dia jalan duluan. Stop dulu Jan. Suara gue kenceng banget sumpah pakai karbu ini. Ayo. MJPJ nya deh kayaknya Jan. Yaudah. Hah? Tapi langitnya cerah sih. Jangan gerimis dulu lah. Ini baru diizinin keluar masa langsung gerimis. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kali ini gue dibolehin NR naik kereta. Tapi ini karena mau ketemu teman juga dari Sumatera, Lampung. Jadi biar sekalian ngopi bareng juga. Langitnya sih cerah tapi kok gerimis. Aduh, ini gue lampunya pakai Luminous Z3. Ya buat teman-teman yang nanya, gue udah nggak ada di stok karena belum dapat stoknya lagi. Gue nyetapnya depan aja, soalnya kenceng banget suara knalpotnya PK3. Aduh, ayo Jan, gas. Ojan pakai CB-nya ya, rackingnya disimpan. Oke. Dia juga udah pakai karbu PWL nya, CB nya. Bukan CB, GL. Oke. Terus jalan terus. Aduh. Oke, terus jalan terus. Oke. Kita stop dulu di sini. Jadi karbu PWL ini kalau belum panas dia nggak mau jalan dia. Digas berat. So jadi mekanik andalan dia. Masukin lah. Sosokan pakai karbu PWL sih dia. Apa? Udah. Tuh. Tuh. Jadi karbu PWL ini minusnya, gue nggak tahu ya, karena MJPJ-nya belum terlalu sempurna atau gimana. Tapi yang jelas kalau masih dingin nih, ngok banget nih. Tuh. Asli.
Ojan ngarahinnya kemana nih? Mau lewat mana? Ke Baritonya mau lewat mana? Ya lihat malah. Beli situ tadi. Sini aja lurus. Ya udah, putar balik. Kita putar balik lagi karena kita langsung ke Barito. Ya udah. Oke. Biasa si Ojan kalau misal ngevlog gini pakainya kolor. Udah dia mah udah kayak orang mau main lah. Ya emang kita mau main sih, tapi dia bocah emang terlalu santuy. Asli knalpotnya jadi kenceng banget, tambah kenceng banget pakai PWL. Nih, gigi 3 nih. Lima, cet. Jadi karbu PWL ini ngebikin si motor gue ini jadi kompresinya lebih padat. Kotor. Kompresi lebih padat, terus dari dentuman suara knalpot juga lebih kenceng. Sama-sama ukuran 26, tapi venturnya lebih panjang daripada 26-nya RX King. Kenapa rata-rata mekanik juga nyaranin pakai RXZ karena venturnya lebih panjang daripada karbu ori RX King ya. Dan si PWL juga sama, sekalipun 26 dia venturnya lebih panjang. Agak gerimis ini. Semoga layarnya nggak kena nih lens. Oke. Lensa nggak kena tetesan air ya. Harusnya Ojan pakai racking, jadi enak. Kok ini malah pakai GL-nya dia. Aduh. Jadi gua nggak bisa ngetes sama rackingnya Ojan. Dan kondisi bensin si Cime ini udah ngeres banget. Udah ngeres banget. Kita mampir pom bensin nanti. Ojan bener-bener pakai sandal jepit, kolor doang, udah. Kenapa gue kaku banget buat miring-miring ya? Aduh. Karena nggak lama kebut-kebutan sama miring-miring, jadi ya badan tuh jadi kaku gitu. Emang semua hal kalau memang kita nggak lakuin rutin, itu bakal jadi kayak hilang gitu kemampuannya. Kurang lebih sih begitu. Hujan kemana ini? Lurus. Jalur mana dia?
kita nyari pom bensin dulu. Ini sementara ngevlog santai dulu ini. Jadi buat teman-teman yang kangen Ojan ini lagi sibuk kuliah ya. Kenapa gue jarang ngajakin main, karena ya gitu, dia sibuk dengan kuliahnya dan gue nggak bisa keluar malam, sedangkan dia bisanya keluar malam. Jadi jam keluarnya bentrok gitu kan. Jadi otomatis gue nggak bisa main bareng. Karena jebol ya, kalau kalian lihat video gue sebelumnya, si Cime ini habis terkena apa namanya ya, terkena sedikit trouble lah, dimana si membrannya patah. Membrannya patah dan ngebikin blok sama headnya baret. Bahkan si pecahan membrannya itu nancep di piston. Bayangin loh, piston loh, TKRJ lagi, itu sampai nancep. Tapi bersyukurnya gokil, bersyukurnya dia nggak sampai ini ya, sampai pecah ya. Seneng gue kalau GL yang Uber, jadi gue yang di belakang. Jadi gue biar ngawal si Ojan dulu aja ini. Gokil. Asli enak banget digas nih, karena padat banget. Cuman nggak ada space buat ngetes top speed, jadi yaudah lah, kita nggak bisa ngegaspol terlalu liar. Karena lihat keadaan juga jalanannya padat, jadi lebih bijak lagi ketika ngegaspol. Kecuali pengen boker ya. Kalau pengen boker beda cerita ya, apa aja dilibas ya. Aduh, mau trotoar mau apa juga dilibas daripada di celana, ya kan, ya kan. Gue udah baca doa belum nih tadi ya? Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi syarrana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Amin. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Gue lupa soalnya tadi, karena tadi didorong-dorong Ojan juga, jadi gue lupa. Mana nih Ojan? Ada RX juga nih kayaknya. Ojan malah nggak ada. Ojan mana Ojan? Dia malah belum muncul-muncul nih, gue nungguin Ojan nih. Oh, itu Ojan. Kalem, gue kawal Jan. I always behind you. Woohoo! Ay, ternyata knalpotnya Ojan nembak-nembak juga, udah kayak ada nosnya. Sama-sama pakai karbu PWL ini.
Tuh, 4-nya 3, 4, 5-nya panjang banget asli. Jadi gua tadi juga kayak gini nih, kayak 5 buat ngelepas doang, karena tracknya nggak cukup. Makanya gue masih penasaran banget top speed pakai karbu PWL ini berapa. Karena kemarin pas lagi kita pakai orinya Raiking itu, kalau kalian lihat video gue sebelumnya itu tembus di 139 ya, 139. Jadi kalau misal pakai karbu ini nggak banyak berubah, atau misal malah turun di bawahnya, wah gue langsung ganti lagi yang ori. Atau enggak nanti kita setting lagi, karena memang nyeting motor itu nggak bisa cuman sekali 2 kali ya. Sekali kita coba ada yang kurang, koreksi lagi, jadi gitu-gitu terus. Jadi sampai nanti dapat yang sempurna lah. Kalau kita bilang kita dapat yang sempurna. Hujan suruh depan. Tuh. Kacau ini bocah emang. Jangan suruh ngedulin tapi gue salip lagi. Kadang ya gitu, kadang gatal. Hei, bonekanya. Kalau nanti kita backlane ya, biar jadi putih lagi. Tapi sayangnya dia itu gampang kotor cuy. Ke Gultik Jan. Gultik. Iya. Hah? Kanan. Oh, kayak masih ada nyangkut. Jadi masih masalah yang sama dari sebelum-sebelumnya. Jadi kayak ada yang nyangkut. Oh, sepi banget. Loh, hujan tuh. Oh. Udah sepi banget serius. Asli sepi banget. Gultik juga nggak ada ini. Buset, polisinya di depan, cok. Anjay, polisinya di depan, cuy. Coba kita telepon dulu nih kawan kita nih. Oke, kita telepon dulu nih. Jadi gua close dulu video sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.